الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله خلق الإنسان فركب عليه العقل والشهوات، فمن غلب عقله على شهوته فهو أعلى من الملائكة، ومن غلبت شهوته على عقله فهو أدنى من البهائم، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Añí aziya onorár sámne ekkán mouzu loiyóre házir óiyi, ziyán al-aqlul bashari. Allah Rabbul Alamin insánoré ze ekkán akól diyé, akól yían hoçé hóssa gorá foribó, akól yían loiyóre ki fikír gorá foribó, akól yían loiyóre ki todbir gorá foribó, e mouzu loiyóre, e bicói loiyóre kessú hotá hoiyúm. Aziya fura duniyair mazé insánottún akól asé bóli, akólor mazé fikír asé, fikír loiyóre insán ókkole bicí morjada ókkol, somman ókkol, elóm ókkol hásil gorér, duniyairé develop gorér, duniyairé cúndor gorér. Iín beggún akólor notija. One ekkán usol bilding deikkó, yían fikíror notija. One ekkán cúndor bagan deikkó, yían insánor fikíror notija. One eggúa cúndor cíkkito manúic deikkó, one eggúa injiniyar deikkó, one eggúa muháddes deikkó, one eggúa mufti deikkó, one eggúa boro doktor deikkó, iín kiyó loi boinné? Fikír loi boinné, akól loi boinné. Akólottún fikír bone, fikírottún amól bone. Duniyair mazé sobse takot ziyán fikír, fikíror uottún ar honó takot nái. E akól yían loiyóre fura duniyair mazé insáne hókumot gorér, e fikír yían loiyóre manúic ókkole ikhtiraat gorér, fikír yían loiyóre aimmatul ummat ókkole ijtihad gorér, mujtahidin ókkole ijtihad gorér, mukhtariin ókkole ikhtira gorér, mujtahidin ókkole ijtihad gorér, ziyán akólor notija, ziyán akólor samra. Zeén akól hoóde yían ekkán meçir mesal. One zodi meçir mazé bála dana lagaiyó de óile dana fúçibo, hé danattún dase gula dóribo, gulattún one lafoman ói faribá. Kintu zobin yíanor zodi kessú no lagaiyóre durot félai diyó de óile, éçe ker kuça hosora loiyóre zaga yían bóri zaibó goi. Etolla onor medan mazé zodi fikíror dana boiyó de óile, islami fikír, córi'i fikír, nastik ólor fikír no, nastik ólor bosirot no, islami bosirot, islami fikír, siyasa islamiya, yían goró de óile one duniyair mazé yó kamiyab, akérator mazé kamiyab. Duniyair mazé yó sommanito, akérator mazé yó sommanito. One fikír gorór, duniyair siyasotdan ókkole siyasot gorér, tibilor mazé boiyóre siyasot gorér de. Bainal akwami adalotor mazé ekkán dorhásto diyóre siyasotdan kuwalor de Rohingyar mastor ókkol. Onorár siyasot búl óiye, kiyá? Moidanor manúic ó lagibo, tibilot boiyé de manúic ó lagibo, moidanor manúic ó lagibo, modorasar mazé talim sola de manúic ó lagibo, moidanor manúic ó lagibo, dawotul eslar manúic ó lagibo, moidanor manúic ó lagibo, ummotore gaid goríya manúic ó lagibo, moidanor manúic ó lagibo, ummotore honikka beizzot gorér de óile yían defa goríbolla, karwai gorí fare de héndilla manúic ó laibo, fottí dipartmentor manúic ókkol laibo, fottí janibor mazé manúic di fare de héndilla manúic edad gorá foribo. Edadur rijal, rijalul maidan, rijalut talim, rijalut dawa, rijalus siyasa, rijal iktisadi, rijal ijtimai, rijal dini, fottí janibor mazé manúic ókkol edad gorá foribo. Toi one uggúa sommanito koum boniyóre ekkán decór mazé thiki tái faribá. Aziya añárattún e gonda, zulumor gonda, aziya buk gorá foredde rijalul maidan nái, rijalut talim nái, rijalul jihad ketal nái, zar harone koumor uore beizzotir címa nái, nizzatonor címa nái. Aziya tibilor mazé boiyóre fottí janibor mazé maher manúic ókkol lagibo, kintu aziya añára fottí janib háli. Cáire hoiyé, "قد ذهب الناس ومات الكمال وصاح صرف الدهر أين الرجال". Kamal, duniyattú manúic fura giyé goi, kamaliyot fura giyé goi. Aziya duniyai kiskisar, Arkanor mazé oin zolor diya kiskisar, أين الرجال. Arkanor mazé rep solor diya kiskisar, أين الرجال. Arkanor masajid madaris fura diya, أين الرجال. Rijalut talim hó, rijalul maidan hó, rijalul fikra siyasiya rijal ókkol hó, kitabullah asé, rijalullah hó, tuáñrattú maidan háli ká, maa boinore rep goille, ósiya ká nái, fikir mon no accíl, age óite báfi no aiyé, endilla ekkán zulum añárar uore aibó de yían, ítara dase báfi no aiyé. Siyasotdan ókkole boro boro uñsa uñsa tobka ókkol hásil goríbolla, duniyar mazé ar Rohingya koumor neta kuwalaibólla, ítara air condition ottú no niliyóre siyasot goródde, onor siyasot búl óibo. Allah Rabbul Alamin insanoré foida goríbar ottót maar feçottú foóira baáir óiye de matá, théng eén añçibó matá ki aiccé? E banda, tottún matá di ham gorá foribó, théng dibar age matá diya foribó, yáni fikir gorá foribó, sinta gorá foribó, onottú théng dibar age matá diya foribó de. Yián matáye zodi ejazot de, toi théng dibi de. Allah Rabbul Alamin insanoré banaiyé, jinnat óloré banaiyé, fírista ókkoloré banaiyé, fírista ókkoloré akól diyé, cáhawot no de, háiwan ókkoloré cáhawot diyé, akól no de, insanoré duniyan diyé, cáhawot diyé, akól diyé, kintu ze akól mutabek sole, manúic íba fíristattún aró uore, ze cáhawot loi sole, akól moglub ói giyói, cáhawot galeb ói giyói, manúic íba háiwanottún aró obottor. Allah Kuranor mazé, "لهم قلوب لا يفقهون بها", tuáñre buzí de ekkán dil diyé, tuñí fikir kiyá no goró? Ummotor hefazotolla, millotor hefazotolla, wotonoré kontrol goríbolla, hefazot goríbolla fikir kiyá no goró? Aziya edún zulum buk goródde, alem ulama ókkole fikir no goré, mastor ókkole fikir no goré, jowan ókkole fikir no goré, befikiror harone, killote fahamor harone aziya Rohingyar uore e bala musibot ami. Madarasat fonná foradde asateze keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, góror mazé óindilleyó Buhári fora, bazaror mazé óindilleyó Buhári fora, gura gura masum bacca ókkoloré kotole am goródde, Buhári fora sári no de, ma bóin ókkoloré rep goijjé de, toó Buhári foradde, tuáñr Buhári kiyólla lagedde, tuáñr Buhári foribar uddecco ki? Musolmanoré Allar zominor mazé tuñí hólifa boniyóre Islami khelafot kayem gorá, tuáñr sairó dhákottú óin zoler, mosjidor mehrabor mazé subhanallah foradde mani ki? Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror zuddor mazé zai, moidanor mazé zai, "اللهم أنجز لنا ما وعدتنا، اللهم إن تهلك هذه العصابة لم تعبد في الأرض." Allah, tui añáráre, "وكان حقا علينا نصر المؤمنين" hoiyódde yián aziya dahá, añáráre wada diyé de yián aijja dase fura gorí dahá. Allah Rabbul Alaminor hañsé añára zari gorer, mehrabor moidanot, Darul Hadisor mazé naki goródde hañder diba naki moidane Bodorot? Darul Iftar mazé hañder dile naki moidane Bodoror mazé hañder dile? Ulamaye keram ókkol mehrabor mazé hañdi hañdi Arkan azad sodde. Ulamaye keram ókkol, tuñí zo Arkan azad goittó Allah hoilé, Allah añárar Arkan nan azad gorí di añárar Arkanot golai do. Tuáñrar hotá ulamaye keram ókkolor Boni Israilor hotár mil hál, "اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." Tuñí adde Musa tor Allah sa, añára yar mazé boi táikkum, tuáñra dec azad goródde óile "فإنا داخلون", añára goliyum. Ítarar mis dakka boni zorgói. Allah adde Allar Rosulore azad goríbolla kiyólla tuáñra hókum gorór? Tuáñr Buhári fora kessú somoilla okfo goró, tuáñr taalim diya kessú somoi okfo goró, Arkanor mazé óin zoijje, Arkanot óin nifaito za foribó. اٹھ خواب سے اے مرد جواں، جا کے بجھا دے، مدت سے گلستاں میں تیری آگ لگی ہے۔ Bout lamba somoi óite tuáñr baganor mazé óin zoijje, aijjó foijjonto Buhári ki faiyé tuáñre? Etolla añárar fikiror mazé bul ór, siyasotdan ókkolor fikiror mazé bul ór, añára sóiyi óiballa buli esalar fotor mazé aiyí, zar zar hañra tete no bái, nizoré Allah pake akól diyé, akólor maiddome añára eilla suzuk ar no faiyum, añárar uçédde ajiyal naciya inoré mufakkirul Islam, rijalul moidan, rijalut taalim, rijalut dawa, fottí zagar mazé mela maille tiyé de estom añárattú fuain ókkol tuli, yián óilde añárar mein siyasot. Añárar fuainine ummotor hefazot goríbo, millotor hefazot goríbo. Endilla fuain añárattú redi gora foribó, zin يفكرون بعقولهم, nizor akole sinta gorí siyasot bair gorí fare, coriyot bair gorí fare, mosola istinbat gorí fare. Yá ekkán mocuwara goitté sailé ar zonottú biyasana lowa fore. Añár matá yián ham gorí no fare. يكتبون بأقلامهم, nizor holome lekí fare de endilla manúic ókkol edad goró. Ekkán dorhasto lekíle ar zonor hañsé zaiyóre holla zuka diya goi fore na, zar dorhasto lekóiya, zar akole teba foiya. Yar fore zai, يتكلمون بلغاتهم, nizor bácar mazé hotá hoi fare de, Rohingya language zane de, Rohingya báca zane de endilla rijal ókkol turó. يدفعون بأسلحتهم, nizor hát átiyar loiyóre dec azad goré de, يدفعون بأيديهم, nizor háte ruki fare de ducmon ókkolore, دفاع عن الإسلام، دفاع عن عرض المؤمنين، دفاع عن الوطن، دفاع عن الكتاب والسنة gorí fare de, héndilla rijal ókkol edad goró, incállah, summa incállah, añárar mustokbol rocon óibo, añárar decor mazé ekkán zaibolla bebosta óibo, ar oinno hono bebosta nái. Rasta yián baade one fikiror mazé lamo, one hazor mazé lamo. Acá gorí onora buzí faijjó. Beggún ek pilitor mazé aiyóre siyasot gorí, beggún ek motamot óiyore, ek hadof óiyore ham gorí, incállah fi akrab oktor mazé Allah bacárot diyé, نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.